Канмалли кунсенче ҫӗршыври, ҫавӑн пекех республикӑри кашни ял-хулара Раҫҫей кунне паллӑ турӗҫ. Шупашкарта пурӑнакансем Хӗрлӗ тӳремре пуҫтарӑнчӗҫ. Кунта Раҫҫей юррисем пӗтӗм ҫӗршыври вунулттӑмӗш фестиваль марафон кӗрлесе иртрӗ. Чӑваш, вырӑс, тутар, мордва. Республикӑра 128 наци ҫынни пурӑнать. Вӗсем уява пухӑнса Раҫҫейре кирек хӑш халӑх ҫынни валли те вырӑн пуррине палӑртрӗҫ. Пӗр культура теприне чӑрмантармасть, пуянлатса тӗрлӗ енлӗ аталантарса ҫеҫ пырать. Ҫак уяв пурне те пӗрлештернине, пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннине кӑтартать. Земли чуваши, реки чуваши, сердце России. Песни чуваши, люди чуваши, так красивы, так красивы. Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре иртнӗ уявра Раҫҫей тӗрленӗ картти фильма пӑхрӗҫ. Унта ҫӗршыв карттине мӗнле хатӗрленине маҫтӑрсен шухӑш-кӑмӑлӗпе паллаштараҫҫӗ. Тепло согревает нас всех, объединяет. То есть вот я даже не знаю, как это передать. Это такое тепло и сердца, и души, и радости, и всего на свете. Уяв концерчӗ ҫӗр-ҫӗр ҫынна пуҫтарчӗ. Раҫҫей халӑх артистки Надежда Бабкина ертсе пыракан Раҫҫей юррисем фестиваль-марафон Шупашкарта та пулчӗ. Люди, люди, пробудися, люди, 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 пробудися. Ҫак кунсенче вунтӑваттӑ тултарнӑ хӗрсемпе каччӑсемшӗн ку иккӗлле уяв пулчӗ. Республика Пуҫлӑхӗн аллинчен вӗсем хӑйсен тӗп документне, Раҫҫей гражданинӗн паспортне илчӗҫ. Уява пухӑннӑ ҫынсем те хӑйсем Раҫҫейре ҫуралнишӗн мухтаннине тата тӑван тӑрӑха юратнине палӑртрӗҫ.